Prohibition tu in the history of the world, kot hoile bi successful howa nai. Kotha etu ase, in the first place, etu implement nokuribole thakise. Hoile bi aro on the other side, government la, government etu ki half baked na measure na, direct kobi na ki kuribole mon ase. Minister kunba khan tu khor khor bi phelai kena penetrate kuribo try kuri ase. This time tu moi church khan ke support kuri ase. Mane partial lifting ase koi kena tahan bi anibo, public te eku benefit napabo. Moi etu bishi funny lagi ase. DNSU ase na, tahan ke threaten kuri ase koa tu na. Hoi. Kun para threaten kuri ase? Kile kobo bhal napare? Why? Misa koise etu khan tu. You want to create an issue. Kobi na, etu manu hoile etu faction, etu manu khan ke threaten kuri ase. Naga manu na, Dimapur te Johnny come lately. Ajikali aha khan na, bahar para. Purana Dimapur te boha khan nohoi de Naga manu. Hoile bahar para ajikali aha khan, etu khan la kam ase. ILP press kuri. Moikhan la civil society hoile bi na, government hoile bi, ki ki leader hoile bi, sob ini achanak na, roots nathaki kena utha nisina. CAA against kura time te kot thakise? Where was DNSU? Where was NSF? As simple it is that GB Kahoto para koa ase, it is very hard and difficult to implement ILP in Dimapur district. Hoi, bujibi na. What is the BEFR? Read it. Na, then talk about ILP in Dimapur. Hai, ene as if ILP tu tai nijor na, heaven pra giria nisina na. Etu karne moi Naga manu tu na, muk phukia tu bishi ase de. Moi ke agree kura manu khan tu eku nai. Hoile bi moi ke disagree kura khan tu na, moi la usor te ketia bi nahi de. Welcome to Nagaland TV, the voice of all the people. Bishi bar apni khan la majo te aro public la majo te Nagaland TV para try kuri ase, ta discussion rakhi kene aro nohole bi kotha kuri kene intellectuals khan lote apni khan ke bujabole aro overall te ami khan la pradesh te ki chule aro ki la matter etia la time te bishi important hoi jai kotha kuribole, etu la opor te hi ami khan awaz uthai kena ahi ase. Koa nishina, sob manu laga awaz koine thaka tu ami khan aji aku ekbar so GB Kahoto loi kena ahi ase. Aro aji ami khan kotha kuribo thaka tu apni khan ke mon kobole mon thaka NLTP Act 1989 laga opor te hi ase. Ami khan sob janise assembly te ki kotha hoise and after that taila reaction ki daise. But diplomatically ami khan kotha kurise hoile tu kinka ki hobo lage, etu la opor olop ami khan GB Kahoto lote kotha kurine apni khan ke bi brief kuribole koshish kuribo, aru ami khan bi jiman tak pare etu la opor te knowledge gain kuribole try kuribo. Thank you, sir, once again. Apni every time apni ami khan ke homoi di kene enka kotha kuri kene aro public ke enka time bujai dia tu bishi thankful ase. First, aji apni moi hudibole mon thaka, apni bi jani kene ase that NLTP Act ke loi kene revisit kuribo koine assembly te bi kotha chulise. And then after that bishi objection, kunba support, kunba against, enka type la bi aha laga ase. To ami hudibole mon thaka tu apni la hisab te NLTP Act laga kuntu 1989 ahishe, itu tu kinka jabo lagisile asol te implementation aro tai laga kinka kurine asol on ground te kam kurine jabo lagisile aro hoise na hua nai public laga hisab te tu? Thank you so much. Apni khan time phelai kena moi la opinion canvass kuribole. Etu NLTP issue te Nagaland te koa nisna issue sob te moi para first na koi koi 2017 para koi kena etia apni khan la channel te etia tin bar koi ase bole de. Oh, Lasungkum Global Window bi apni khan lo thaka time te tai lot bi etu NLTP la kotha koi ase. Aru apni bi apni lot bi ekbar kuri ase. Aru kotha etu ase, in the first place, etu implement nokuribole thakise. Ki nimiti prohibition tu in the history of the world, kot hoile bi successful howa nai. Hoile bi kotha etu ase, moikhan la church khan tu Isor la kam nokore tu, dukhia manu modot nokore tu, To tai khan mudu bon kura to public la bhal kam kura nisna. To tahan la disguise ase. Moi etu direct koi ase. Etu ekta. Hoile bi aro on the other side government la. Government etu ki half baked na measure na. Direct kobi na ki kuribole mon ase. Hodai public domain te dhalibo, public lo jhagara kuribole dibo. Aro kun side te bishi awaz hoi, tate hi jabo. This time to moi church khan ke support kuri ase. Either total lifting of prohibition or as it is. Ki nimiti moikhan sob jani kena ase. Etu mudu tu syndicate khan para run kuri ase. Etu syndicate khan tu tahan majo te bishi tight de, dusra manu ahibole nade. Hoile bi government la side te kunba tu moi age te huni ase. Minister kunba khan tu crore crore bi phelai kena penetrate kuribo try kuri ase. Hoile para nai. Ki nimiti etu syndicate khan tu tahan tu underground na faction sob de, police na, ini army bi na, very well oiled na mechanism ase na. To etu tate enter kuribole mamuli nohoi de. To etia yate government to tahan etu legal na pra etu syndicate penetrate kuribole koshish kuri ase. Mane partial lifting ase koi kena tahan bi anibo, public te eku benefit napabo. Same low quality anibo. Price tu same hobo. No control. To etu phale tu moikhan tu etu bujibo lage. Manu bishi tu buji bhabi ase, khulibo koi ase, khulibole dibi na. Khulibo koa nohoi tu, partial koi ase tu, kunba ki khulibo. Na, what is that? Nagaland te kunba etu class banai ase? Kobi to, Nagaland te kun pra class banai na, kunba class tu hotel, lounge, restaurant khan te mudu khabo paribo. Freely na. Aro kunba tu mudu ghor na, tate rice beer bi. Government la excuse thaka tu de foreigners na tourist khan ahile tahan ke dibole karne ase enka koi thake. Na, na, etu tu kobo excuse tu na. To all this is bullshit na. Etu koi ase, aro church khan bi etu back down kuribo nalage na, last tak stand kuribo lage. Ami, sir, koa nishina mudu tu sob etia ami khan jana nishina from the age of 18 above kun hoile bi, bura hoi jaile bi, jawan ase hoile bi, itla time te khai ase. Etu kun bi no kobo na pare. Even everyone is drinking. Little chutu hoile bi, kumti hoile bi, bishi hoile bi khai ase Nagaland te. Aro ami udulu man thaka tu as a tribal state, ami khan, we have a tradition, we have a culture. How this NLTP Act laga piche te bi aro nathaka time te bi, alcohol basically, how it is affecting the traditional and cultural things in Nagaland, kenka kurina affect kuri ase? Sabi, poila tu Nagaland te ini before prohibition, etu Mohon Miken ase tu na, to takan Black Bull koi kena bikai thakise, Nagaland te banai kena. Aro police khan bi etu issue pai thakise. Aro ini public khan bi ini mudu ghor khan te na, especially Kohima, Dimapur te na, Mokokchung, Zunheboto khan te iman napai. Rice beer tu chupai kena pai na. Hoile bi etu phale tu pai thakise. Iman farak dekha nai ho. Manu nisa kuri kena. Wine store tu thakise tu sob jaga te. Hoile manu nisa kuri kena bera tu dekha nai. That means, puila ta kha laga, that was, which was natural products, jinka rice pra hobi, alcohol laga, ta laga percentage bishi kumti thaki jai. Just a little bit of trip manu khan kuntu hoi, chutu mutu, itu wala thakishe. But etia to IMFL laha piche te to, jitia gusishe te, now often we see people are drunk, kunba rasta la side te giri na ase, quarreling, fighting, family majote, itu khan bi bishi hoi jai. So, Etu koa nishina cultural te bi iman ta effect to hua nai. But etu la main question against NLTP Act ke lift kurishe koile to etu ahe that family bishi destroy hoishe, obviously bishi hoishe. Hua to kunba to koi hatai dishe koile to khuli jaishe koile to open hoile to sob nakhabo, normal hoi jabo. Aru kunba to koi nai hatabo lagibo. So what is this actually? Kinka manu khan ki te main confuse hua ase? Etu ne, itya khola la kotha kobo nalage. Ki nimite government para khulibo koa to pura khulibo koa nohoi de. Hoile bi pura khulise koile at the most 2 weeks manu to pagla nishina khabo. Etu basadi normal dikha jabo. It's happened in the past, no? Yes, yes, yes. Apni ke hudibole mon aru ekta question ami la dimak te bi ahi ase aru mon bi jai ase hudibole. But law enforcement agencies etu ke implement kuribole kuntu area te fail hoise aru ki reason pra effectively etu act ke on ground te takhan implement kuribo para nai? Na, na, etu bujibo lage. Nagaland te alcohol tu socially acceptable ase tu. Tu police khan bi iman strict nohoi tu. Apni ek dui bottle dhori kena bus khan te gari te jai thakile police dikhile ni pothai de tu. Na. Koa nishina sir. To kinka kurina apni koa ase that partial lifting ase government pra. Tai khan la koa to lift kuri dibo, etu nohoi, but partial lifting church khan bi namani na ase. So apni koa ase that church hoile bi this time to apni support kurina khara hua ase. Ki koise, etu te stand thakibo lage. Either total lift, nohole bi total implementation. Etu na hoise koile to, etu ke kinka sabo? Ekta question ami khan public la samne te rakhi ase. Either total lift, nohole bi total implementation. Total implementation hoise koile to kinka system te thakibo lage alcohol laga, aro total lifting hoise koile to kinka thakibo lage? Total lifting to kuribole bi nohoi na. Hoile bi total implementation na, etu bi napare de. Aru moikhan society te na awareness create kuribo lage de. Class 5, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bacha khan tu mudu sunflower khai ase tu. Kun jai kena awareness tahan ke awareness program di ase? Ai, etu tu bishi generation destroy kuri ase de. To government pra etu mudu bon kuribo paribi, naparibi, as civil societies, tai khan tu, they must work to educate society about the evils of alcohol and drugs. No, etu ase. Most probably now drugs. Alcohol pra bi bishi etia mohan ratio hel to SF, jitu sunflower koi, etu hi bishi biya pra ja ase. Oi. Mohan nishina sir, aru ami khan, if we talk, bishi kotha kuribo paribo NLTP la act la upor te, tai la failure la upor te, tai laga somehow tai bi kiba ekta side te thik ase kobo pare. But manu khan bi bishi discussion over the social medias, when we go through, ami khan sai manu khan la reaction ki hoi jai. We see manu khan bishi against kura la bi ahe. To aro against na kura khan la side loise koile to jinka tahan koa ase, it should be lifted. Because koise koile to in terms of crore, ami khan revenue state pra bahar te jai goise. So, should we really think about revenue, nohole bi socially manu ke thik kuribole, ami khan la society ke bhal kuribole, itu hi bhabna thakibo lagisile? Nai. Itu revenue, khali revenue side te loi ja tu, that's a very false argument. Ki nimiti, ini cheap spurious liquor bi, ini itu bi revenue high diye tu. Itu karne mohan tu, we have to make sure that whatever is coming is of good quality. Itu ase, nohole revenue ahe ase koi kena, 1 crore ahe ase, manu 100 bimar hoi kena, hospital te crore crore phela tu na, it doesn't make economic sense de. To it's all connected na. Etu syndicate system thaka pra mudu la dam bishi. Family te tension ahi jai, kha manu la family te. tate pra jhagara olai, ki ki hoi thake, na? Aru quality bi biya, so all this, no? Aru koa nishina, how do you feel? What do you think, like, kinka hoi kena age te etu NLTP la jabo? As you said, apni bi this time to NBCC ke hoile bi church bodies khan ke bi apni stand kuri ase with their word. Whereas CM tai bi koise partially leave la hi kotha korise and we will revisit koine thaka to, but hands kora laga bishi hoi jaise, argument kora laga bi bishi hoi jaise. Instead of discussion, argument hi hoi jaise. Manu khan ke ami khan simply bujai bole korise koile to sir, ki step kinka kuri ne, eta what procedure jai kene hi etu thik kuribo paribo? Ekbar etu hoile bi try kuri sabo na ki thaka to apni lote kiba ekta bhabna etu khan ahe na, apni bhabna kuri ne na kuri etu logot? Na, na, etu to eku bhabna kuribole bi kam nai. Ki nimiti etu tu leader itu thaka nisna na, 60 chamcha na thaka nisna thaka. Ku na paribo. Ki ki rasta de na. To ini eku hope bi rakhibole bi kam nai. Tahan ki, moi etia tu ene tahan ki kuribole mon ase kuribole dibi koina. Hoile bi koa nisna moral support tu NBCC ke na di ase. Etia NLTP ke chari kene, I want to ask you, ba jintu etia la time te, the foremost important thing, even I say it is important, it is regarding the inner line permit in Dimapur district, inner line permit, ILP. ILP la bi bishi hua ase, recently DNUC laga president pra bi kotha kura tu even survey jabo ka time te kunba pura threatening bi dise hoise tai ke. So ILP la related this about the Dimapur district implement kuribo kile we see lot of people coming out from different states to Nagaland. Nagaland Dimapur te bishi bhag for commercial purposes aha laga kinka hobo lage etu la ekbar apni janibole mon. Moi etu bishi funny lagi ase. DNSU ase na, tahan ke threaten kuri ase koa tu na. DNSU ke threaten kuri ase. Oi. Kun pra threaten kuri ase? Kile kobo na pare? Why? Misa koi ase etu khan tu. They want to create an issue. Kobi na, itu manu, nohole itu faction, itu manu mohan ke threaten kuri ase koina. Na, ini just vague, manu pra threaten kuri ase koa tu na. Itu saitan na, coward la kam ase. Misa ase, tahan ke threaten kura na. Tahan itu issue na, ini boil kuribole na, ini koi ase. Moi itu biswas nai. Itu issue, itu sir, ILP laga, if we talk as an, you are an intellectual person, apni, your experience ami hoise koile tu, and also bishi sal apni pra bi sai ase, Dimapur te apni ase. Asol ki hisab te ILP ke implement kuribole, because even ami khan sai dise manu tahan against bi kura laga that we are here from the 1960s la age pra, before the statehood, enka enka ase, itu ase, itu ase, but everyone gets tate bishi kotha ulai jai, to itu kinka kuribo lagi? Naga manu na, Dimapur te Johnny come lately, ajikali aha khan na, bahar pra. Purana Dimapur te boha khan nohoi de Naga manu. Hoile bahar pra ajikali aha khan, itu khan la kam ase. ILP press kura tu na. Hoile bi moi jana tak tu government tu revoke hoise to ILP tu. Exempted. It is exempted. Dimapur district is exempted from ILP implementation because it's a, mohan jana tak tu commercial city ase and connectivity major city. Itu reason pra napare hoi jai koise. But where else societies, student bodies and different organization, they are going against that. To tahan tu koise ILP lagabo hi lage koina. Kuribole dibi, tahan fight kuribi. Hoile bi misa tu nokobi, manu pra threaten kurise koina. Kon bi threaten kura nai. Moi itu guarantee di ase. Tahan ini issue banabole na. Recent report juntu ami khan sai ase, ILP laga aro spark hua tu. The reason is because the outcry in the Bangladesh, Bangladesh te etia la time te situation bia ase. So ami khan North Eastern state bishi bhag samne hua karne aro previously bi history te ami khan sai migration bi saise, migrate hoi kene etia hala bi saise. So manu aro sob la bhabna tu tate war chu nishina situation ase koile tu government topple hoi jaise. So ete bi effect hobo pare. And lot of people, they try to get inside North Eastern states from Bangladesh. Sabi, moikhan la civil society hoile bi na, government hoile bi, ki ki leader hoile bi, Sob ini achanak na, roots na thaki kena utha nisina. CAA against kura time te kot thakise? Yes. Where was DNSA? Where was NSF? Ki nimite moi etu time te moi etu mon di kena beraise de. Assam te bi Dimapur te, to CAA tu bia ase, bia ase, bia ase de koina. Hoile bi kun bi kiba kura nai. Aro CAB hobole time te etu khan pra public la mon na change kuribole ILP Dimapur extend kuribo koina public pra acha koise na CAB. ILP tu mamuli ase tu, CAB tu dangor ase na, CAB na, etu pra non Christian, non Muslim MLA khan pra pura Hindutva agenda parliament te pass kuribo paribo. Things like that na. Roots na jane, where things spring from. Are middle pra jana nisna na, moi to ini alchi lagibo. Ini muk pak pak na, ini. Etia huni bole bi mon nai. Now, one is, that's important thing to have. Yeah, obviously, ILP is important to protect culture and identity, ji hobi kuribole ase koile. But if we, ami khan koise koile asol te implement kuribole ase koile, to what about those people? Etu ekta dangor question ahi jai, who were here in Nagaland, Dimapur te purana khan. Government pra kiba kura nai to. They know. Moi to koise to. It is challengeable in the High Court, yes, or Supreme Court. They cannot just use parts of the Bengal Eastern Frontier regulation to play with society. No, to government to bujai ase to pale to. But as simple it is that, GB Kahoto pra koa ase, it is very hard and difficult to implement ILP in Dimapur district. Hoi, bujibi na. What is the BEFR? Read it. Na, then talk about ILP in Dimapur. Hai, hai, ni as if ILP tu tai nijor na. Heaven pra giri nisna na. Etu karne moi Naga manu tu na, muk phukia tu bishi ase de. Moi ke agree kura manu khan tu eku nai. Hoile bi moi ke disagree kura khan tu na, moi la usor te ketia bi nahi de. Why? Because they know I deal with facts. Takhan tu misa pra na manu ke society ke dhoka bole kore. Moi tu society ke rasta dekhai dekhai berai. Etu ase tu. The original thing, the people has to understand. Apni koa nishina bi manu khan bujibo lagibo why ILP is not possible to be implemented in Dimapur district. We have to go with the history also. We have to, ami khan jinka kahani agela jabo lagibo. We have to, Bengal Frontier laga juntu rule ase. It is not only that it protects jaga area ke, but also there is another rule that apni koa nishina Supreme Court te jaise koile to stand kuribo paribo, etu ke against kura laga bi pari jabo, kotha bishi lamba. So people has to get knowledge first and then only they should speak, etu apni koa ase. Sir, aro koa nishina ILP la moi hudishe because it is very concerning, ami hisab te bi, and looking the people shouting out for to implement the ILP in the district, hoile bi extended kuri dishe. Government pra to already announce kuri dishe, it is extended, it is not possible to implement in Dimapur district. Kuribo ase koile to society khan, organizations, civil bodies, different ahi kene bohibo lagibo, stakeholders khan bohibo lagibo, and then only it can somehow be implemented. DNSU pra relevance thakibo koile na, Dimapur te LP school sob check kuri jabi na. Kiman, kina function kuri ase, teacher kiman ase, ki, ki. ILP tu tahan la kam nai. Na. Tahan ILP tu poisa khabole kuri ase. Moi jane to, etu khan to tahan permit issue kura shuru hobo. Tahan plain manu ke harass kuri kena na. I know Naga people. Ni transparent aise moi la. Cheapest people in the world. The fight is not real for the people, you mean? Nam tu Naga manu la future na. Moi la future destroy kuri ase, bacha khan spelling sabi na. Iman biya biya na. Student organization tu tai student la welfare nimite kuribi na. Kini ya ILP la di na. Yes, sir. I should not take much time as you are also not well today. Hoile bi apni somehow you accepted to talk with us. We are very much thankful for that also. I hope that ami khan laga viewers khan, they doesn't take it in a different way. Ami koa nishina alag system nohoi. It was just a talk to have a mere idea what the problem kot pra shuru hoi and ki karne solve nohoi jai, aro bar bar olabo, halla hobo, and then again aro silent kile hoi jai. Etu kotha, first of all, ami khan kotha kura tu NLTP Act 1989 ki hobo lage? Just GB Kaho tu koa nishina, either implement kuribole ase koile tu implement kuribo lage, aro na kuribo koile tu na kuribo koine announcement kuribo lage. And for that, each time NBCC khan logote GB Kaho tu bi stand kuri ase koine bi tai pra jana ase that kuribole ase koile tu ami ase koine apni khan logote bi janaise. Ar the other hand, ILP la issue, juntu immigrants ahi kene feel hua ase, aro ekta tribal state te bi, aro specially Dimapur te thaka area te bi manu khan la against te ILP issue kuribo lage, implement kuribo lage koine different organizations, civil bodies khan bi, student bodies khan bi awaz uthai ase. Etu la opor te bi tai aji kotha kurise aro tai laga side ki ase, which he tried to explain, aro para tak to bujibi, ILP bi ki ase aro NLTP Act la bi ki reason pra failure hoi kena boha ase, etu la janibi koine hi tai janala ase. Age te bi enka ani thakibo khobor khan aro para tak overall state te ki problem ase, ki te kotha kuribo lage, etu la opor te hi apni khan ke jankari ani thakibo. For more news and updates, keep watching Nagaland TV. This is your reporter Musarraf Ali with the video journalist Sei. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.